Salam alaikum. Donc, on va l'examen du modèle physique du plasma. Donc, l'examen fait trois parties. Premier exercice, question de cours. Deuxième exercice, calcul de la longueur de dépaille. Et le troisième exercice, c'est un problème avec plusieurs questions. Donc, pour commencer, question de cours nous demande quoi? Définir et donner les expressions des grandeurs du plasma suivant. Donc, la première grandeur qui demandé l'exercice, c'est la longueur de l'onde. Donc, donner l'expression de grandeur du plasma et définir. Donc, il faut définir ce grandeur-là. Donc, la longueur de l'onde est une grandeur qui caractérise les interactions. Donc, supposons qu'on a ici une charge là avec la charge moins 1 et une autre charge là avec la charge aussi moins 1. Donc là, entre ces deux charges, il y a une interaction. Donc, il y a une énergie potentielle associée. Cette énergie potentielle, c'est l'énergie potentielle due au fait qu'il y a une énergie électrique, l'énergie électrostatique, ou bien la force électrique, ou bien la force de Coulomb. Donc, l'énergie potentielle résultante de cette force-là, c'est E au carré sur 4P epsilon 0. Voilà la distance entre les deux charges. Donc, la longueur de l'onde est définie de telle sorte que l'énergie potentielle égale à l'énergie thermique. Donc, ces deux particules ont plus que leur énergie potentielle une énergie d'agitation thermique ou bien une énergie thermique. Du fait que ces particules se bougent, alors il y a une énergie cinétique. Donc, lorsque l'énergie potentielle égale l'énergie thermique, et on sait que l'énergie thermique c'est KBT, et au P c'est E au carré sur 4P epsilon 0. La R, lorsqu'on écrit cette égalité, R devient lambda de L, c'est la longueur de l'onde. Et donc, on peut le sortir. Donc, la longueur de l'onde qui s'aoui 4P epsilon 0 K bêta T. Donc, نشرحوها بالعربية. Donc, la longueur de l'onde كنلقاوه من égaliser ما بين l'énergie potentielle et l'énergie thermique, c'est-à-dire l'énergie d'interaction colombien كتساوي l'énergie d'agitation thermique. Donc, كنلقاو la longueur de l'onde. La deuxième question, A. La deuxième question est B. La deuxième question, la distance moyenne entre particules. Donc, pour le plasma, il y a plasma. Donc, on a les particules. Donc, il a besoin de simplifier la vie. Nous présentons les particules sous forme d'un cristal. Donc, on dit que chaque particule كتعيش في واحد الفوليوم ديالها خاص بها. Donc, on définit la distance entre deux particules نسميوها dE. Et alors, شحال كتساوي هاد dE؟ Donc, عندنا حنا شنو كنعرفوا بلي la densité des particules شنو كتساوي N sur V. Donc, il a supposé que les particules sont dans le volume. Nous avons la densité dans le volume. Donc, dans le volume, nous avons une particule. Donc, N qui est 1. Et le volume est DE. Donc, nous avons DE à la puissance 3. Donc, il a pris DE en fonction de N. Et nous avons DE tout ça 1 à la puissance. Donc, N تنزل هنا. وباش نحيدو 3 نرفعو أس 1 على 3 وتطلع الفوق تولي أس ناقص 1 على 3. دونك هذه هي الغولاسيون انتر
DE, le nombre, la distance moyenne entre particules. Donc, comme définition, si la distance entre cette distance moyenne exprime la distance entre deux charges ou bien deux particules plasma. Donc, et la question c'est la fréquence de collision. Donc, je ne sais où est la fréquence de collision. Donc, le plasma, mais il plasma collisionnel. Donc, les particules, j'ai la particule. واحد لا فيتاس في دونك هذه بارتيكيل تلاقى مع واحد لا بارتيكيل اخرى وغادي هاد لا بارتيكيل تدور هنا وهذه تقدر تمشي منا ولا المهم دونك كنحسبوا على حاجه سميتها لا فريكونس دي بارتيكيل دونك هاد لا فريكونس شنو يساوي كيساوي ان 2 دونك نورمالمون ما عندناش شي بارتيكيل وحده هنا عندنا بزاف نتاع لي بارتيكيل هنايا دونك هذه كنسميوه السيبل يعني الهدف اللي غادي تضرب فيه لا بارتيكل اللي راه جايه دونك ان 2 هو لا دونسيتي نتاع لي بارتيكل اللي كاينين في هاد لا سيبل هادي دونك فوا لا فيتاس في 1 2 هو لا فيتاس نتاع لا بارتيكل واحد ناقص لا فيتاس نتاع لا بارتيكل جوج او موديل فوا سيغما هي لا سيكسيون افيكاس هاد لا سيكسيون هادي سيغما دونك la particule كتمشي هكا دونك هذه هي دونك لا فريكونس دو بلازما شوفوا هذا واش دير عليه البروف دونك هو لو نومبر موين دي كوليزيون subi par une particule incident par une étude de temps يعني العدد نتاع لي كوليزيون اللي دارتهم هاد لا بارتيكل يعني الاصطدامات فواحد لونيتي دو طون et bien sûr هذا هو la vitesse relative de la particule 1 par rapport à la particule 2 n2 هي la densité de la cible et sigma c'est la section efficace نتاع هاد الانتراكسيون اللي درنا سوا الانتراكسيون بحال l'expérience de Rutherford est un interaction colombien. Donc, donc c'est la fréquence entre la fréquence la fréquence collisionnelle كنسميوها la fréquence collisionnelle هو le nombre moyen des collisions par unité de temps. نقولوا c'est le nombre moyen des collision يعني اللي تعرضت له هاد لا بارتيكل سي بار لا بارتيكل par unité de temps par unité de temps. Donc نمشيو la question D, définir le libre parcours moyen et donner leur expression. Donc D شنو هو le libre parcours moyen هو la distance moyenne parcourue par une particule incident donc هاد البارتيكل من تجي غادي تتلاقى مع لا بارتيكل اخرى ومن المهم غادي نرسموها هنايا جايه هاد لا بارتيكل تلاقات مع هاد لا بارتيكل ضربات فيها ومشات عاوتاني تمشات وتلاقى مع لا بارتيكل اخرى المهم هذه هي واحد لا ديستونس نسميوها هنا لاندا لا ديستونس اونتر دو كوليزيون سكسيسيف دونك ضربت هنا باش تضرب في لا بارتيكل الزوجه المره التاليه كتمشى واحد لا ديستونس هذيك لا ديستونس هي لا ديستونس اللي كنسميوها ليبر باركور موين كيفاش كنجبدوا التعبير نتاعها كنكتبوها لاندا سي طبعا لا لونغور دوند ديما يساوي لا فيتاز على لا فريكونس نسميو هذا لا فيتاز واحد جوج اونتر هاد لي دو كوليزيون و لا فريكونس عرفنا بلي كيساوي ان دو في لا فيتاس واحد جوج في سيغما دونك هادشي كيساوي في واحد جوج على ان دو في واحد جوج سيغما اللي هاد جوج غادي تختازلو دونك هو واحد على ان دو سيغما هذا هو لانداسي كتعريف شنو هو نكتبو هنا كاين شي حوايج كنقولهم اوغالمون يعني
sont les écrits, donc il faut les comprendre et les noter. Donc, si la distance moyenne parcourue par une particule incident entre deux collisions successives. Ou là, simplement, si la distance moyenne entre deux collisions successives. Donc, pour la première partie, les question de cours. C'est la distance. Donc, la deuxième partie, il y a exercice. Donc, exercice qui a un tir laser comprime une microsphère de deutérium pour en faire un plasma d'une densité de. Donc, on a la densité de milioplasma هي n تساوي 10 أس 33 متر كيب موان 3. دونك ولا تمبيراتور نتاع هاد البلازما عطاوها لنا كتساوي 50 في 10 أس 6 كلفن. دونك لا دوموند كيقول calculer le nombre de particules dans une sphère de Debye de ce plasma. دونك باش نذكروا بواحد الحاجه. دونك لا سفير دو ديباي كتكتب على هذا الشكل. لا لونغور نتاعها هو لاندا، لو غايو نتاعها هو لاندا دي. دونك لو فوليم نتاعها هو 4 سيغ 3 بي لاندا دي على بويسونس 3. دونك الا بغينا نعرفوا شحال من بارتيكل كاين هنا، دونك لا دونسيتي نتاعنا هي عدد لي بارتيكل سور لا لونغور دوند de Debye à la puissance 3 là sur le volume. Donc إلا محينا هادي غير منا نجيو منا نخرجو n. دونك حنا بغينا النمبر دي بارتيكل اللي كاينين في هاد الميليو بلازما. دونك n منا كتساوي v فوا n. دونك v كما كتشوفوا هي 4p sur 3 n fois lambda d à la puissance 3. Donc, au lambda d, d'après le cours, il y a lambda d تساوي الغاسين de قلت عليها racine de n e au carré epsilon 0 k b t. هذا هو l'expression تاعها. دونك epsilon 0 كب la constante de Boltzmann t la température n e. دونك إلا جينا نشوفو هنا عندنا t عندنا n عندنا e هاهما عطاوها لنا هنا e كتساوي 1.6 في 10 ناقص 19 epsilon 0 عطاوها لنا كابيتا عطاوها لنا. دونك نحسبو لاندا نعوضوها ونجو نعوضوها هنا ونصدقو حاسبين n تاعنا شحال كتساوي. Donc, calculer le nombre de particules dans une sphère de Debye de ce plasma. Donc, simplement, ça le نحسبه. Donc, نمشيو donc هذا هنايا غير ابليكاسيون نيميريك. غادي تجي تحسب لاندا هنايا بهاد لي معطيات اللي عطاونا، وموراها تجي ترومبلاسيها هنايا، و ان راها عندك رومبلاسيها بلا فالون تاعها، وحسب ان شحال تساوي. دونك ان هنايا ما عندهاش لونيتي، دونك عدد وصف ما عندوش لونيتي. دونك لا كيستيون 2 l'exercice 2 كيقول considérons un ion d'argon AR+ placé en O، يعني راه في السونتر، et pris comme origine. دونك واحد ليون جبناه هنايا، دونك هذا واحد الروبير نتاعنا، هذا O. دونك جبنا هنا واحد ليون سميناه AR+. Donc, du fait
de l'attraction colombien au voisinage de cet ion. Donc هاد ليون ما راهش بوحدو دونك كاينين دي شارج اخرين دي زيون دي زيلكترون اللي راهم يديروا لاتراكسيون تاع هاد كي l'attraction colombienne. Au voisinage de cet ion, قال لك بجوار هذا الإيون كنلاحظوا on observe sur plus de charges négatives. Donc بجوار هاد لي إيون كنشوفوا بلي لي شارج نيجاتيف كيتجمعوا عليه كيدوروا عليه. دونك هذا الا كنتو عاقلين هذا هو لي كرونتاج دو ديباي. دونك هاد لي شارج كيتجمعوا دونك يعني بما ان لا شارج هادي بليس هادو لي شارج موا. دونك وشنو كيبغيو يديروا هاد لي شارج هنايا؟ لانه يكون عندك بلازما هي بلازما نورمالمون كي نقولوا توتالمون راها نوتر جلوبالمون ولكن بارسيالمون بو اتر ايونيزي دونك بارسيالمون شارجي. دونك مي يكون عندي البلازما هكا تخيل عندي هنا بلوس عندي هنا موا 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 بلوس موا. دونك الا حسبت هنا عندي شحال تاع لي شارج عندي 4 نتاع 5 نتاع لي موا 5 نتاع لي بلوس. دونك هاد البلازما هادي توتالمون راها لا شارج نتاعها هو ايكال زيرو. تخيلوا معايا جبت انايا واحد لا شارج بليس اخرى هنايا في هاد الحاله هو تخالف زيرو. ولكن بلازما شنو كيحاول يدير؟ دونك كيجمع هاد لا شارج بليس في واحد البلاصه وكيجي يقرب هنايا لي زيليكترون حداها كيدورهم حداها بحيث ان هاد لا شارج بليس اللي زايده كيبغي يكرونتيها باش يرجع البلازما نوتر ولا كي كنسميوها لا كازي نوتراليتي. دونك هادي غير بور كومبروند بيان علاش لي زيليكترون كيدوروا على واحد ليون باش ديما يحاولوا يرجعوا لنا البلازما تاعنا نوتر جلوبالمون و بارسيالمون كتكون شارجي ولا كنسموها لا كازي نوتراليتي. دونك هاد لي شارج نيجاتيف ريسبونسابل دان écart local de la neutralité globale واش كنا نقولوا دي بلازما soit VR le potentiel qui règne en un point MCT à la distance R. دونك حنا بغينا نحسبوا لو بوتونسيال حنا هنايا دايره شارج نتاعنا بغينا نحسبوا لو بوتونسيال هنا هذا هو البوتونسيال هنا VR دونك هذه هي لا ديستانس R. دونك بغينا نحسبوا لو بوتونسيال تاعنا ذلك de l'ion situant les densités des électrons et des ions en M s'écrivent respectivement. Donc les densités de la charge soit à les ions soit à les ions là les électrons هاكي كيتكتبوا عطاوهم من هنايا. Donc عطاونا la constante de Boltzmann هي KB. Donc la première chose quelle remarque vous suggère les expressions de n- et n+, quel nombre donné tonésialement à ces lois de répartition. Donc la remarque اللي نديروها هنايا على هاد les deux densités la remarque اللي نديروها هنا بلي راهم donc عندنا exercice 2 question 1. donc la remarque اللي نديروها بلي on remarque que les densités dépendent de كيعتمدوا على le potentiel dépendent du potentiel. Première chose. Et quel nombre de temps initialement à ces lois de répartition? Les deux lois de répartition qui a c'est le nombre c'est la loi de répartition de Boltzmann ou la distribution de Boltzmann à l'équilibre thermodynamique bien sûr. On a la même température هنايا
دونك راح في l'équilibre thermodynamique. هذا هو la question 1. La question 2, donc هنا بدل répartition تقدر تكتب distribution. Si la loi de la distribution de Boltzmann ولا تقول si la loi de la distribution Boltzmann ولا تقول si la distribution de Boltzmann بلا la loi ولا si la loi de répartition de Boltzmann comme vous voulez. Donc هذا هو la première question. Donc la deuxième question, donner l'expression de la densité totale. Donc la densité totale شحال تساوي. دونك عندنا غو شنو كنعرفو غو ديما كتساوي غو هي لا سوم دي الفا كيو الفا في ان الفا. دونك حنا في هاد الحاله عندنا غير لي زيون لي زيون ولي زيليكترون. دونك عندنا لي زيون عندهم لا شارج او. دونك هنايا نورمالمون عندنا لي زيون عندهم لا شارج هي زد او اللي هي لا شارج نتاعهم، ولكن بما ان عندنا لارغون عنده هنا بليس دونك فقد غير واحد الالكترون. دونك هنايا زد كتساوي واحد. دونك في هذه الحاله عندنا زد كتساوي واحد. دونك عندنا او في ان نتاع لي بليس لا دونسيتي دي شارج بليس موان او تاع لا دونسيتي دي شارج دي موان تاع لي زيليكترون. دونك او بالاكسبريسيون نعملو هنا ب او وعندنا ان زيرو exponentielle de OVR moins OVR d'aller plus sur KBT moins هنايا N0 expo de OVR sur KBT. donc إلا عملنا ب N0 تعطينا N0 expo moins EVR sur KBT moins expo EVR sur KBT. دونك هذه تقدر تكتبها، هذه الاكسبونسيال تقدر تكتبها على شكل سينوس بارابوليك، ولكن ما عندها فاش تفيدك تكتبها على شكل سينوس بارابوليك ولا. دونك هذا هو غو نتاعنا اللي بغينا نحسبو. دونك هذه هي لا كيستيون، قال لك دوني ليكسبريسيون دو لا دونسيتي توتال دو شارج en un point m pour un r différent de 0. دونك في لو بوين r ايكال ا 0 عندنا لا شارج اللي كتكون عندنا في ديك لو بوين هي لا شارج بليس 1 تاع ليون، ولكن الا بعدنا يعني خدينا واحد لا ريجيون كبيره تما غادي يكون عندنا لي بليس ويكون عندنا لي موان، لان الا جينا نشوفوا هاد لي دونسيتي كيعتمدوا على لو بوتونسيال، ولو بوتونسيال كيعتمد على ار، دونك حتى هما كيعتمدوا على ار. دونك نمشيو لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, quelle est l'équation locale satisfaite en M par le potentiel VR? Donc, نمشيو لا كيستيون هذه 3.